Ntagete entagete iga nonya kobwate enkoro enkong'u nonya aye tiga tokinie egesaku. Manya ekero mogendererete konya komioka iga iga mong'ang'ana amang'ana y'oborogi ebinyoro binde ebigenderete kopingana amang'ana y'amasomo. Igo ntobase koigwa ndamwamu tiga abana bakore ki? Basome. Ase engencho abamama more gakang'ana buna akwane egento egekong'u. Lakini niga nkwane kera ngokwana naye mama karo. Twatebire iga, monto onde bwensi ogotibonga omwana omoiseke, tiga ntebe iga, narure, narure chibesa, buna akobwatwa. Tiga chera, ritang'ani ataraigwa echela, etotagete ng'a atobe omosacha obwaye. Ekiaracha teiyo, abamama more iga, ase chianti narori chianti, ngokwana ebinto ebi noboremu. Ekiagera ankori ng'ate no ankori ng'ate no more iga iga lakini tiga ntebe iga, ntari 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 ntabwati ntemi. Ntogotwara egesaku aase abasacha barengereretie abwate omwana okogenda esukuru ase engencho y'oboreri? No, ntogwancha. Gose ase engencho onywete nyasore? No. Lasima togokanie nyasore eyio yao ne chinguru. Oboreri lasima togokanie ne chinguru. Abana abaiseke batigwe bakore ki? Basome. Iga nonya nogotibonga, nonya nakorara nomwana bw'esukuru, biashara ebi ebinto otageti pi. Iga abana abaiseke bakore ki? Basome. Buna abana abamura bagosoma.